Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Permisi mbak, saya mau ngambil bansos ini mbak. Maaf pak, namanya siapa ya? Toing mbak. Nggak ada pak nama bapak. Lah masa mbak? Coba cari lagi, nyempil kali. Nggak ada pak, udah 3 kali balik saya cari nggak ada. Gimana sih mbak? Katanya bansos buat orang miskin. Masa saya nggak dapet? Kurang miskin apa lagi coba? Duit kagak punya, makan kalau ada orang hajatan doang, mandi kalau ada hujan doang. Emang mbak nggak sadar apa? Sadar kenapa pak? Muka saya ini simbol kemiskinan mbak. Tapi nama bapak nggak ada di daftar bansos. Mbak bisa nggak sih jadi pegawai? Masa yang rumahnya bagus, duitnya banyak, punya motor, dapat bansos. Sedangkan saya orang miskin 5 periode kagak dapat bansos acan-acan. Harusnya mbak jadi pegawai survei dong ke kampung-kampung, lihat mana yang pantas dapat bansos, mana yang enggak. Jangan cuma saudara-saudara mbak aja yang dapat. Loh, ada apa ini ribut-ribut? Ini pak, pegawai bapak kerjanya kagak becus. Masa orang yang mampu dapat bansos, terus saya orang miskin 5 periode kagak dapat bansos? Gimana keadilan bansos bagi seluruh rakyat miskin pak? Yaudah maaf ya pak, nanti saya pecat-pecatin pegawai yang kerjanya gak bener. Dengar ya Juminten, kamu harus melayani masyarakat dengan baik, karena tujuan kita adalah mensejahterakan masyarakat kita. Paham kamu? Paham pak. Nah, gue demen ini, pemimpin tegas, berani dan mementingkan rakyatnya. Yaudah, bapak mau minta apa? Beras 3 karung, minyak 10 kilo, ayam 10 ekor, rokok 3 slop. Jangan lupa dah, kopi hitam serenceng buat ngopi. Baik pak, nanti saya kirim secepatnya ke rumah bapak. Ya udah pak, saya tunggu ya. Soalnya saya masak kagak ada minyak ono. Minyak lagi langka banget ini. Baik pak. Nah, gimana Ten? Bagus tidak akting saya? Ih, bagus banget pak. Pasti abis ini dia bilang ke warga sekampung kalau saya pemimpin yang tegas, berwibawa, terus peduli dengan rakyat miskin. Hahaha. Akting bapak kan bagus. Kenapa bapak nggak jadi pemain sinetron aja pak? Kalau mau main sinetron, nggak ada dana desanya Juminten. Hahaha.